Pastor me dijo, ore otra murar igual, para que sea normal. Va a ser normal, va a ser normal. Y Exacto, eso. Así. Después tiene que cuidar. Y no hacerle renegar porque esa leche renegada le hace lactar a la bebé y le da cólico al bebé. Llora y llora y llora el bebé. Mi mamá decía que leche renegada no es nada. Ah, ya no me hace renegar. Siempre la lechecita, la primerita, hay que exprimir. Ah, ya, antes de darle, hay que exprimir su leche. La lechecita, una gotita, dos gotitas afuera, así. Ah, ya. En un vaso que se exprime y eso se bota. No, así, un trapito higiénico. Ahí nomás, hasta en su carita de la bebé, como se baña, ¿no? Ajá. Exprimir. Mi mamá eso me enseñó. ¿Para la cara, para qué? No, hay que exprimirlo nomás, o sea, una gotita es lo que sale, no pasa nada. En un trapito, siempre va a tener una franelita, ahí va a exprimir. Ah, ya. No harto, una gotita. La primera gota es cuando ya la bebé empieza a lactar, ¿no ve? Ajá. Pero el calostro, eso tiene que tomar la bebé, no hay que exprimir eso. Eso, el calostro es la primera leche. Después ya, cuando ya esté aquí descansando, una gotita siempre afuera, después al bebé. Ah, ya. Porque mi mamá decía, por ahí has renegado, por ahí te has hecho pasar con frío. La primera gotita siempre hay que exprimirlo, me decía. Así, bueno, sus creencias de ellos, ¿no? Sí, hermana. Nosotros podemos tener en este día, escuchando a través de ellos la palabra. Siempre esta palabra es muy edificante, es para nuestra vida, es para nuestro diario vivir. Solamente en ella podemos encontrar la paz y la verdad. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Después también tengo una que es más sana. Himno 14, Vendrá por mí. Creo que aquí teníamos ahí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Él realmente vendrá por nosotros, ¿no? Por sus hijos, por los justos, santos y perfectos. A veces a algunos nos cuesta, nos ha costado mucho el entender esa palabra. ¿Cuántas veces nos han predicado? Usted es justo, usted es santo, usted es perfecto, porque Jesucristo ha muerto por sus pecados. Pero muchas veces, ¿no? La palabra en realidad entra en su tiempo en nuestro corazón para crecer, para desarrollarse y así poder entender esta palabra tan hermosa y descansar realmente en su palabra. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 134. Himno 134, Cristo en todo es Señor. En mi mañana, Cristo en todo es Señor. Ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Realmente es Él, ¿no? Señor de señores, Rey de reyes. Todo está en sus manos. No hay nada que se haga si no es porque Él lo permita. En nuestras situaciones igual, ¿no? Realmente pasamos por diferentes dificultades, situaciones o enfermedades, y Él se encarga. Es una prueba, es un entrenamiento el cual nosotros pasamos, que Él nos permite para poder ver a Él, ¿no? Este tiempo estamos con muchos resfriados, ¿no? Igual en mi familia nos hemos resfriado toditos, mi hijito, mi esposa, yo. Pero aun así, yo veo cómo Dios trabaja, ¿no? Él se encarga de la situación. Y realmente solamente podemos esperar en Él. Es algo hermoso lo que Dios realmente nos permite. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. En Él hemos encontrado la vida eterna, ¿no? En esta canción, en esta alabanza dice, ¿no? Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Y una vez, ¿no? Tenía el auto de mi papá y lo había pulido, ¿no? Lo más que había podido, dejándolo blanco, así reluciente para mí, ¿no? Y justo viajamos con mi familia a la cumbre porque había nevado esos días. Y en comparación de eso, mi auto era beige, otro color era. La nieve resplandecía realmente. A veces para estar ahí necesitamos unos lentes especiales, ¿no? Y en realidad, ¿por qué la nieve es blanca, no? Porque refleja, dice, ¿no? Directamente la luz del sol. Aunque nosotros vemos el sol amarillo por la contaminación, pero en realidad el sol es como una estrella con un fulgor tan fuerte, resplandeciente. Así dice, ¿no? Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Realmente algo hermoso, ¿no? Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno 91, por favor. Himno 91. Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nosotros, pero más aún es nuestra paz, felicidad. Él es el amor verdadero. Y como está escrito, ¿no? El amor todo lo soporta, todo lo aguanta, todo lo resiste. Él nos ama de esa manera. Y nosotros solamente podemos intentar llegar ahí, pero es muy difícil, ¿no? Porque su amor no tiene límites. Él nos ama tanto así que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice la palabra, ¿no? Él nos ama de tal manera que ha dado a su Hijo por nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 88, por favor. Himno 88, El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de entre Jesús. Redención me dio en el Calvario. Vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Gracias, hasta aquí. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. ¿Cómo están? Bien. Gracias a Dios. Hoy tenemos culto de oración aquí en la iglesia. Y también, ¿no?, en la semana estamos teniendo. culto de oración, ¿sí? Espero que puedan participar todos los hermanos y juntos orar por las diferentes necesidades, ¿no?, que hay y también actividades que se vienen. Y por la gracia de Dios nos permite, sí, pasar un tiempo muy precioso. Vamos a orar, hermanos. Voy a pedir que inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar, Señor, a cada uno de nosotros aquí en la iglesia, Señor, escuchar su palabra. A través de sus siervos, Señor, podemos hallar, Señor, la misericordia delante de sus ojos, Señor. Padre, que esta noche la palabra trabaje en nuestro corazón, Señor, y en la semana poder practicar, compartir, Señor, el Evangelio en donde nos encontremos, Señor. Padre, escuchando también la palabra en la semana y el domingo y en estos días, Señor, podemos meditar en nuestro corazón, Señor, y pensar ampliamente. Realmente no hay tiempo, realmente lo único que queda, Señor, es compartir su Evangelio, Señor. Por eso nos permite, Señor, diferentes actividades aquí en la iglesia, ya sea de manera virtual o presencial, Señor. Padre, también le pedimos, Señor, por el inmueble, Señor, que toda la iglesia con un solo corazón quiere comprar, Señor. Esta vez, Señor, delante de usted queremos pasar nuestros límites, Señor. Queremos avanzar conforme su palabra, conforme la fe, Señor. Sabemos muy bien, Señor, nuestra situación, que muchas veces no es conforme tal vez lo que desearíamos, Señor, pero aun así, no mirando la forma, no mirando, Señor, el tamaño, la dimensión, Señor, sino simplemente, Señor, conforme su palabra, conforme su corazón, queremos avanzar y comprar, Señor, este inmueble donde usted ya nos ha mostrado, Señor, cómo usted quiere avanzar y trabajar aquí en la iglesia de La Paz, Señor, Bolivia. Padre, por favor, permita a cada uno de los hermanos poder unir el corazón con la iglesia, con los siervos, Señor. Realmente, solamente uniendo nuestro corazón podemos avanzar, Señor. Fuera de eso, no hay, Señor, como esperanza, no hay como continuidad. Simplemente hay, Señor, pensamientos y todo lo adverso a su palabra, Señor. Padre, también le pedimos, Señor, este domingo vamos a tener un culto especial, Señor, aquí en la iglesia, Señor, en un lugar también especial. Permita a los hermanos, Señor, encargados, poderles dar la sabiduría para poder avanzar y preparar en sus áreas, Señor. También le pedimos, Señor, por el gran campamento mundial que se viene en el mes de julio, Señor, el viaje a Corea del Sur. Este año, Señor, se está invitando a las diferentes autoridades, Señor, líderes de Bolivia, Señor, para que participen y a través de este campamento ellos también puedan recibir la salvación y a través de estos líderes queremos transmitir, Señor, el Evangelio a toda Bolivia, Señor. Padre, por favor, permítanos, Señor, tener respuesta de las autoridades, Señor, a donde se ha invitado. También en Monteagudo, Sucre, están participando, Señor, tanto los directores, Señor, coordinadores del departamento, Señor, a Corea. Permítales avanzar en su trámite, Señor, en su visa y en cualquier dificultad que ellos tengan, usted pueda ayudarles 100%, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos y encomendamos, Señor, todo el culto en sus manos, Señor. Oramos así en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, hermanos, vamos a pasar al tiempo muy especial, el tiempo de los testimonios. Vamos a expresar, amén, cómo Dios nos permite avanzar este tiempo, cómo Dios nos permite hallar su gracia delante de sus ojos. Amén, hermanos. ¿Hay testimonio o no hay testimonio, hermanos? Hay, ¿no? Amén. Así que, sin perder mucho el tiempo, por favor, pueden pasar. Amén. Sí, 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 va a estar bien caliente, ¿no? Hartos hermanos han venido. Sí, han venido hoy. Nadie quiere testificar. O yo voy. ¿O va usted? Como nadie quiere. Aquí hay un poquito más. Ya. ¿Quién de los hermanos quiere pasar en esta noche? También quiero saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales o Radio Jerusalén Bolivia, que continuamente, ¿no?, se conectan y son parte del servicio, ¿no?, de oración y el servicio dominical también. Amén, hermanos. Entonces, saludamos a distancia a los hermanos y también pedir a los hermanos que están presentes, por favor, pueden apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupciones durante el sermón del pastor. ¿Quién desea pasar, compartir un poco su testimonio? Después de los testimonios vamos a tener presentación especial del coro Alegría. Este, vaya. Ahorita va a salir aquel. ¿Quién? Todos quieren salir, pero nadie quiere pasar esta noche. Adelante, evangelista. Señorita Loreta. Ah, no, la evangelista Hilda. Ah, ¿sí? Gracias. Después de usted va a ir, tío. No, dice. Buenas noches, hermanos. Quería leer Génesis capítulo 14. Ok. Ya. Gracias. Versículo 12, vamos a leer. Dice, ¿no? Tomaron también a Lot, hijo de hermano de Abraham, que moraba en Sodoma, y sus bienes, y se fueron. Y aquí nosotros escuchamos en las clases de seminario. Aquí el título dice del capítulo 14, Abraham libera a Lot. Entonces, cuando Lot se había separado de Abraham, nosotros sabemos la historia, ¿verdad? Cómo él se separó, ya no quiso recibir guía de su tío Abraham. También él había, cuando al inicio no tenía nada, ¿sí? Pero siguiendo a Abraham, él también empezó a obtener riquezas, posesiones, bienes, siervos, todo, ¿verdad? Y también peleaban sus siervos de ellos con los de Abraham. Entonces así, pasando el tiempo, él ya no quiso vivir con Abraham, él se fue, ¿verdad? A las llanuras, él eligió a Sodoma y Gomorra, ¿no? Entonces, él ahí, cuando él estuvo ahí, de repente hubo una situación, y entonces entre países, el rey de ese lugar también hizo como otro, se levantó, como habían cinco reyes, cinco ciudades que servían a Kedorlaomer, pero algo le molestó a Kedorlaomer, por eso Kedorlaomer convocó como guerra, así, ¿no? Contra Sodoma, que es una de las ciudades. Entonces, ¿por qué? Decía el pastor, ¿no? Nos hacía reflexionar, meditar, ¿no? Entonces también en nuestras vidas decía, ¿por qué Lot se había apartado, ¿no? De Abraham? Nos decía, ¿no? Que Dios también a nosotros nos ha bendecido con muchos bienes, con muchas cosas, ¿no? En nuestras vidas. Entonces yo también examinando mi corazón, mi vida, recordando también, reflexionando, ¿no? En mi vida, ¿quién soy yo así, no? Entonces yo también llegué a la misión en el año 2001 y también era muy joven entonces y no sabía nada, no tenía nada, pero cómo el Señor me bendijo dentro del Evangelio con la vida eterna, la salvación, ¿cierto? También no solo eso, también mi familia, mi esposo, mi matrimonio y mis dos hijos que Dios me dio. Entonces, en un momento decía el pastor, ¿no? Yo tengo miedo, decía, ¿no? Porque demasiado Dios nos bendice, pero que también nos olvidamos, así como Lot, y luego no queremos ya ser tocados, no queremos ser tocados nuestro corazón, ya todo nos molesta, nos quejamos, decía. Entonces, nos olvidamos quiénes somos, así, ¿no? Entonces, yo también meditaba en mi corazón cuando escuchaba, ¿no? Realmente, sí, a veces de boca decimos, ¿no? Como, yo no era nadie, ¿no? Yo era nadie, yo no tenía nada, pero el Señor me dio todo, así. Pero el corazón no vive así, ¿no? No hay agradecimiento, más al contrario, hay quejas y reclamo. Entonces ya no quiere recibir guía. Hay todo hay que consultar, todo hay que preguntar. Algunos hermanos también dicen, ¿no? ¿Por qué en esta iglesia todo tienen que preguntar, consultar? Mi vida es mi vida. Así también hablan, ¿no? ¿Por qué tiene que dirigir un hombre mi vida? Así también a veces se cuestiona o pasa pensamientos, ¿cierto? Entonces eso también así en mi vida, ¿no? De repente pensaba al escuchar esta palabra, ¿no? Realmente si Dios empezara, ¿no? Como a desplumarme, como el pavo real, yo quedaré sin plumas. Si todo Dios empezara a quitarme todo lo que me dio, a veces entre nosotras hablamos, ¿no? Esto me dio tal hermana, esto me dio tal, así, ¿no? Entonces, nada es nuestro. Todo Dios nos da. Un ejemplo, ¿no? Entonces nos olvidamos, decía el pastor. ¿Y esa guerra por qué sucedió? Decía, porque había entrado Lot. ¿Qué corazón tenía Lot? Un corazón diferente. a los que ellos tenían. Entonces ya había peligro. Él va a contaminar a otras ciudades, a otros reyes, a la gente. Por eso hubo la guerra. Se molestó el rey a quien servían ellos. Entonces, por eso esa situación venía, ¿no? En mi vida yo también, ¿cuándo se presenta la dificultad o queja en mi corazón? Cuando yo ya me dejé de Dios, ya alejé de Dios, ¿no? En mi vida de creencia. Entonces, al escuchar así, mi corazón también reflexionaba o me veía, ¿no? Entonces, de verdad, nosotros, estando aquí en mi vida, como que, no sé, parece que estaba muerta, así como enferma, así, ¿no? Cada día escuchando la palabra me llena de alegría, de gozo, de agradecimiento, pese a las indiferencias o pensamientos, situaciones, eso es parte de la vida, es normal también, ¿no? No se puede ignorar también. Entonces, por eso así yo, escuchando la palabra, puedo tener agradecimiento, ¿no? Ah, cuántos pensamientos en mi corazón invaden y me aleja de la palabra de Dios, del corazón de Dios, y me hace vivir un mundo oscuro, un mundo distinto al de Dios, así. Entonces, eso, ¿no? Cuando había habido, entonces Abraham fue a recogerlo, a salvar a su sobrino, ¿sí? Entonces yo también pensaba en mi vida, ¿no? A pesar que tengo defectos, debilidades, aún soy rebelde, pero como Dios con misericordia me corrige, me enseña con paciencia por el corazón de la iglesia, ¿no? Por los siervos, así. Entonces yo podía agradecer a Dios, ¿no? Aquí Lot fue rescatado con todos sus bienes por su tío Abraham. Entonces eso es lo que quería yo también agradecer, compartir con ustedes, hermanos. Muchas gracias. Muchas gracias. Voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar, ¿no? Aquí adelante hay varios asientos que están disponibles. Amén, hermanos. De manera ordenada, ¿sí? Sentándonos así desde las primeras filas, podemos, ¿no? También iniciar el culto, escuchar la palabra, ¿sí? Y esta noche también, por la gracia de Dios, nos permite, ¿no? Tener servicio de oración aquí en la iglesia, orar, ¿sí? Por las diferentes situaciones que hay, ¿no? En la iglesia, necesidades. Entonces, hasta el día de mañana, ¿no? Se va a estar realizando. Espero, ¿no? Que los hermanos, los guías, transmitamos el corazón de la iglesia a los hermanos. Amén. Amén. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría en esta noche y juntos vamos a cantar el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo, y el himno número 94, El Cordero de Dios. Entonces, hermanos, una vez más voy a pedirles a todos los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar adelante. También, ¿no? Poder ir apagando sus celulares, y esto para no causar interrupciones durante la prédica. Amén, hermanos. Entonces vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Su hijo por siempre yo soy. Mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el camino, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, las hermanas y los hermanos. Sí. Primero, siempre hermana mejor, ¿no? Olvidamos en ese lugar. Subiendo, olvidamos. Que muy nervioso. Mä juk'a may asxart'asjamakipï akharu puriniraktan. Aski arumakïpan kullakanaka, jilanaka. Jichhüruxa, jichhüru uruxa yatitawa, sapa miércoles urunakaw jiwasaxa. Miércoles uruxa Taytun arunakapa parlt'asiri puriniraktan, ukat wasitampi jikisiraktan jilanakampi. Jiwasati parlsna jupanakampi, jilanakampi, pachpxataki parlt'snaxa aka qhispiyäwxata, uka Tatitun munasiñapxata, ukapï wali askiraki. Uka pachparakipï chacha warmixa, jupanakaxa parlapxan, nayaxa munsmaw, nayax uka pachparakipï sasina. Ukata chacha warmixa kunasatixa pachpaki wali askirakipï jikxatsipxa. Aka jilanakax jutapxi aka iglesia tuqiru, uka pachparakipï nayarux kunjam Tatitu nar qhispiytu, nax kunjam jaqiyätsa sasina. Ukat kunjamas wali jach'a Tatituxa, ukata jiwasanakaru, ukata ukhama parlkasin taqi kuna jan yänak jan walinaka, jakäwipan utjkikunak armasxapxaraki, ukapï wal jach'a, ukatpï jupanakaxa armasxapxixa uka jan walinakata. Ukatpï, ukat aka wali k'uchiki akaru jutapxaraki, ukat akana, ukhama, yaqhipaxa coleratakirakipi ukhamsa, ukhamsa, janiw ukhamäkiti. Jan ukasti wali askipuniw aka Taytun arunakapa ist'ir jutañaxa. Ukat jiwasan utjkistupï jiwasana, aka uraqinx paltampi, janiw juchanïxtanti sasina, kunjams aka jaqinakax, janipï juparxstan ukata, jupanakaxa luqhiw sasin, jupaxa kunay, janiw walinkpachat sasin, kunjams jupaxa, jupan janiw, kunjams jiwasax lixwix jaraqsna janiw ukax jariqaskaspati, ukham jaqix amuyi. Jan ukasti jiwas aka jilanakaki ukham saraksna. Ukatpï iglesia tuqir jutasinxa, ukata wali aski, wali k'uchiki jikxatasipxarakixa. Ukhamaxaya. Ukata jilanaka sapxsma, ukata jumanakax jutapxapunim aka Taytun arunakap parlt'asiri. Jichhärumaxa nayraqatpachaxa Éxodo libro taqt'asipxam. Éxodo libro taqt'asipxam. Jaljapasti 14. Jikxatatati. Tatitusti Moisesaruxa sänwa, ampara mä qutxaru luqxatam ukata, umaxa chhaqhayañapataki egipcionakaru, carronakaparu, ukhamaraki caballonakaparusa, sasa. Ukata Moisesasti amparapxwa qutxaru luqxatäna, ukatsti qhiparmanti willjta urasasti umaxa kunjamäkantix ukhamaruwa tukxäna, ukatsti egipcionankir jaltañwa munapxäna, ukampis umaxa jukpanakaruxa chhaqtayxänwa, ukhamwa Tatitux egipcionakar qutan umampi tukxäna, umasti kunjamtixa ukhamar tukuski chhaqtayäna. Israelitanakasti arpanaka aka faraonakana taqi ejércitonakaparuwa, carronakaparuwa, ukhamaraki caballonakapar janiwa mayni soldadonak jakir jiltkänti, taqiniwa jiwarapxäna, ukampisa israelitanakaxa qutxa makhatxapxänwa, waña uraqinjama pä suma pirqa taypi mayakxa kupi tuqinwa, mayasti ch'iqa tuqiwa ukhama. Uka urusti Tatituwa ukhaman israelitanakaruxa qhispiyäna, egipcionakana ch'amapatxa, ukatsti israelitanakaxa quta thiyanxa uñjapxänwa egipcio jaqi jiwaratanaka. Ukhama, akhakam ullartan. Aka iglesia Cochabamba uka tuqin parlt'askarakiyätan, nayaw uka tuqin parlt'arakiyäta, ukata wali askirakipi. Kunatsa wali askixa, akham arunak parliñaxa, ni jumanakax may kutisa. Tapta jumaxa, kunasti jumax mä ukhama, jumaxa avión tuqit saräta, ukatxa wali suma jach'a uta wakicht'apxaraki, ukatxa taqi kun wakischarapiptam jumanakataki. Alwa manq't'asiña las 12, ukat aka expositor jupax kuns lurixa, aka Tatitun arunakapakpi ullart'arakixa. Ukat jupaxa wali suma Tatitun arup jikxatasina, ukata parlaraki. Tatitun arunakap qhanañchasina, ukata mä pä uru tukuyxasinxa, ukat jilanakaxa taqini jak'acht'asinxa, kunats jupanakax jak'acht'anipxixa, jak'achasipxixa, jupaxa mä foto apt'asiñ munapxaraki, mä wali uñt'atäkirits ukhama. Ukat jupaxa wali askipï, ukata kunats, jumanakax kunats ukhanak qunt'atäpta. Jumanakaxa akan parliripxasma, mä expositorapxasma ukkhaxa. Jani jumanakaxa munapktati. Janit jumanakax munapkta, aka tuqin Tatitun arunakap qhanañchaña. Ukat Tatituxa churaraki aka arunakapa. Kunjam Tatitun munañapaxa jiwasar munstu ukhama. Ukat ukhama pasiskina. Ukat nayaru sapxarakituna. Aka alwaxa, junt'uma, las 12:30, uka pachparak jayp'u manq'aña. Ukatxa, ukat ukhanxa yaqha, uka kunasti junt'um umt'asa, ukatxa wasitatpï churaraki. Janir ukat wasitat. Uka pachparaki, janir ikasinxa, ukat yaqhipaxa irpsuraki, mä suma utaru. Qawqha kutis Cochabamban manq'pachata. Khitinakatix manq'isata Cochabamba markan jakapki jupanaka. Cochabambankirinakaxa, jupanakax manq'irikiw jakapxi sasin. Wali kusapï k'uchikiraki uka tuqin jakaña. Sapa kuti ukhama waxt'asinxa, aka chicharrón, uka pachparakipï. Jumanakax manq'ata utjkamakiw jikxatasxapxarakta. Uka pachparakiw kuna hamburguesanaka, pizzanaka, janiw nax manq'añ purxarakiyäti. Wali manq'antasinxa, nax kunat, kunjat juparuxa, wali suma manq'tasina. Ukatpï naru purakaw ustatarakituna. Ukata ustatasin nax, ukat baño tuqirukipï sarañ munarakiyät. Ukat walpuniw ukan manq' churapxitun. Kunanaks manq'pachatxa. Chicharrona, hamburguesa, pizza. Wali uñt'atapï uka platonaka uka tuqina. Waljarakiw churapxaraki. Uka taypin manq'apa. Kunasa walis jumanakatak kuna manq'as wali aski. Kunas gustapxaraktam. Kunasa wali sumaraki jumanakataki. Yaqhipax chicharrón sapxarakipï, yaqhipax charkinak inas manq'apxaraksta. Ukapï wali suma manq'araki ukhama. Ukata jumanakatix kunas wali suma, juk'ampi suma manq'axa. Janiw chicharronakisa, janiw pizzakisa, janiw patokisa. Kunasa wali suma manq'axa, jiwasanakatakixa, uka manq'at awtjayasiñaxa, uka awtjawi, manq'at awtjawi ukapi, ukham naxa wali manq'ata, ukata, aja, uka nayaru manq'at jupaxa, janiw nax munkayäti, janiw nax pizza munkayäti. Nayax ukhanak nax ikiñak munxarakiyät ukhana. Janiw nax manq'añ, janiw kunas mantxarakïnti. Aka purak tuqirux janiw kunas mantxänti. Kunastix seminaristanaka mantixa, ukhapï ayuno luraraktan. Mä semanapï ayunaraktan. Ukata mä semanan aka Tatitun arunakapakpï ullart'araktan, ukata. Ukat jumanakax ullart'apxasmat ukhama. Ukax puedesispat janicha. Jumanakax seminaristanakax uka pachapi kunastix mantanipki aka iglesia tuqir ukhaxa ullart'tanpi ukata. Kunasatix jupanakaxa ayunapki, jupanakaxa Taytun arunakapak ullart'apxi. Ukat seminaristanakax jupanakax amtasipxiwi. Kunats nayaxa, kunats nax jan munkpachayäta, q'al amtarak jupaxa. Taq kuntix jupaxa jan munkän ukanakxa. Nayarux waxt'apxitun sasina. Uka pachparakipï seminaristanakax six. Ukatxa, uka pachparakiw khitharaktan, paninit panini khitharaktan. Jupanakaxa, nayax uka pachparakipï aka jan qullqimp saraña, viajaña, yaqha markanakaru. Ukata nanakaxa taqi naxa, nayaxa ukhanakaxa, jan qullqin ukax nayaxa, nayaxa sarnaqarak, kayukipï sarnaqarakiyätxa, arumay urupï sarnaqapxarakirïtxa. Ukham sarasinxa, Taytun arunakap qhanañchasin, janiw kawkharus ikiñas utkarakiti. Ukapacha jumaxa janipï. Ukham sarnaqasakipï ikarakisma. Jumaxa paniki ukata panini, panin khithaña. Janipï manq'atäkarakisa, ukat manq'atäka, yaqhip seminaristanakax sapxarakinpï. Wal manq'ata utjarakitun, ukat janiw mä ur, pä ur manq'ata. Ukata jupaxa kun sikitayna. Mä manzana jaquskän sipï, chikat manq'aqata. Khiti jaqtsi ukat. Ukat jupanakaxa, uka manzan jaqusiskir uñjasinxa, ratukipï jaljatasina aptarakïna. Ukatxa, ukat jupanakax ratukip q'al jupaxa manq'antarakitayna. Ukat manq'ata utjatapï jikxatsipxänxa. Ukat uka seminaristanakaxa kamsas, janipï armasimpirakitix. Uka chikat manq'aqat wali suma manq'akaspas ukham. Ukat jupax sarakïnapï. Ukatxa jupaxa kawkhansa, jupaxa kawkhans ukhikin, janiw jupax armasimpirakiti. Wali suma, wali suma manq'akaspas ukham jupax jikxatix sipï. Jupaxa callen jaqusiski ukat, uk aptasisina. Kunas jumanakatak waliskiwa, chicharronapï wali suma, pero seminaristatakixa wali suma manq'axa, kunasa, kunastix wali manq'at utjayaskän uka. Wali suma jupaxa manq'antasina. Ukat jupaxa, ukat jupax yuspagararakïna Taytur. Uka jaqix manq'antañapäna, pero jupaxa chikat manq'antasin, jupax janiw q'al manq'antkiti sasina. Ukat jupanakaxa wal yuspagarän Taytur. Kunastix jumanakax jikxatapxät mä manzana ukham chikat jaqusiskiri, uk aptasin jumaxa yuspagarasmat ukhama. Janich jawkitis ukham yuspagarkaspati. Uka pachparakiw chuymasaxa. Kunasti wal manq'ata utjatätan ukaxa, chuymasaxa. Ukhapï wal chuymasaxa, kuna manq'at jaqutaspas ukaxa yuspagaripï. Uka, jumaxa, jumanakax katuqasmati. Jumax ukham churatax kamsasmas, jumax kulirasmaw. Kunjam nayarux, kunjam nayax anuti ukham churañamataki sasmapï jumanakax. Uka pachparakipï, ukat yaqhipanakaxa, kunastix ukham jikxatix uka jaqusiskirixa ukaxa yuspagarapxipï. Jupax ukham manq'asix yuspagarasina. Uka yaqhipa uka pachpa churaspasti, kunjamas jikxatasispa. Jupaxa jisk'arus, uñjapkaspa ukhampi, jumaxa nayaruxa anurjamat uñjista sasina. Kunats nar ukham churista sasina. Khititix wali manq'at utjat jikxataski jupar churaspast ukhasti, jupax kunjamas katuqasirakispa. Wali yuspagarasaw katuqaspa. Wali k'uchikiraki ukhama. Uka pachparakipi aka iyawsaw tuq jakañax. Yaqhipa jilanakaxa, kunja jan walt'äwiniskpas pachpa, pachpa ukham churixa, walpi jupaxa, Tatitur yuspagarix. Wali k'uchikiw katuqaraki. Ukata pachpa yaqhipaxa, yaqhipanakaruxa, kunjam supasixa, kunats nayaru churitu sasina. Nayaruxa kunats ukham churitu sasin, ukham jan walt'äwi. Janiw jupaxa ukhax uñjañ purirkiti. Ukham pachpa manq'a kunatsa yaqha kasta, kunats yaqha kasta jupaxa ukhama uñjaspacha. Chuymapat uñjatapi ukham. Uka pachparakipi aka iyawsaw tuq jakäwix. Yaqhip jilanakaxa, kunjam jan walt'äwis purinixa, jupax Tatiturupi nayraqatpach thaqtapxix. Tatitun chuymapi jikxatasinxa, yuspagarapxarak Tatituru. Kunjam jumanakax nayaru ukhama, kunjam sumaxa nayaru, nayar munarakistu. Nayampi irnaqañ munarakta ukham yuspagararaki, ukapi wali askiraki. Yaqhipa jilanakasti kunasti ukham jan walt'äwinaka purixa, kunjam supax saraki. Kunjam sapxaraki. Kunjam sapxarakixa. Kunjams nayaru ukhama, nayaru ukham lurjitaspa sasina. Ukat jupanakaxa, yaqha kasta jupanakaxa. Ukham, kunjamti parlaskayätan seminartanakata. Jupaxa, jiwasaxa, janipi katuqasksnatix, janiw sumäkiti sasina. Khitix qawqha, qawqha pachanakay ukham jaqtataski sasina. Pero manq'ata utjatasti, mä manq'ata utjatasti, ukat jumanakaxa manq'ata utjat jikxatasipta, kunastix utar puripxäta ukhaxa, kunjams manq'apxarakïta. Mä plato, pä plato uka manq'asin, uka manq'ata utjasiña, ukapi wali suma. Ukatpi saytaxa wali suma manq'aw aka manq'ata utjatañax sasina. Juk'ampi wali suma manq'ax kunasa. Uka aljapxiti uka hamburguesax qawqhakskusti. Uka manq'ata utjasiñ qawqharus aljapxi. Qawqharusa uka manq'ata utjasiñ. Kawkhans uka manq'aw utjapxi, aljapxaraki. Jakäwisax uka pachparakipi, iyawsaw jakäwi. Aka kunjamsa wali aski jumanakax, wali k'uchikiraki. Uka pachparaki wali yuspagarasa. Uka chuymasatakpi, janiw jupanakaxa manq'ata utjasiñ. Ukat jupanakan chuymanakapaxa, wali pamparu saraqarakïn. Kunawstixa jikxatapxänxa, uka. Ukat khititixa wali jupana purakapax phuqt'ata wali suma manq'ataski jupaxa. Kunjam jan wali manq' churapxaspa ukaxa, jupana. Jupaxa yuspagaraspati. Janicha jupax yuspagaraspati. Janiw pachpa chuymanïkaspati. Aka jakäwisax uka pachparakipi. Aka culturus iglesiarus jutaski, yaqhipan chuymapaxa, wali manq'ata utjatapi. Manq'ata utjataw jutiraki. Ukat yaqhipa, ukat jupax manq' churasax kunjams jupax katuqani. Kunjams jupaxa uka ar churaspax ukat jupaxa. Seminaristanakax, seminaristanakax, seminaristas churani jupax kunjam jaqit jupaxa katuqanipi. Ukatxa yuspagararakinipi. Uka jakawixa, iyawsaw jakawix uka pachparakipï. Kunjam jan walt'äwis purin, kunjam jan walt'äwis jupax kunjams katuqarakispa. Uk jumanakaxa amuyt'apxasmati. Ukat nax sikt'arakpï walja kuti. Kunjams nayaxa uka mä juk'a ch'amapachapï. Ukata thaqtaraksnati yaqha payïri Samuel. Payïri Samuel. Payïri libro de Samuel. 6 jaljata, mä t'aqat nayraqataru ullart'ayani. Davidasti wasitatwa taqi Israel markan ajllita soldadonakaru tantachtana, ukatsti 30000 jaqinakawa. Judá uraqita Bala siski uka chiqat taqi jupampi chikapakäna ukanaka soldadonakampi. Sartasinsti Tatitun arkapa uka chiqan aptawayxañaru uskusi. Uka arkxataraki Tatituxa mayisitaxa. Qunuñapasti querubines sat angelanakankarakinwa. Tatitun arkapasti mä machaqa carreta patxaruwa apxatapxarakina. Ukatsti Abinadab siski uka jaqin utapata. Ukatxa Tatituxa rey Davidarux bendecirakina. Ukat kunawsatixa Davidax sarakinapï, Tatituti nayaru bendición churchitux, ukatxa aka utaxankaski aka arkapax sarakinwa. Ukat jupaxa apanisinxa Abinadab tuqiru aka Tatitun arkap apanirakina. Ukat jupaxa apasinkan uka arkapa ukpi, uka Aminadab ukan jupan ukanakaxa machaq awtumpi apanisinxa uka tuqina wali k'uchik jupanakax jikxatsipxarakina. Davidap pachpa jupax k'uchik jikxatsirakina. Ukata purinisinxa suxta t'aqanxa mayaki ullart'apxarakiñäni. Kunapachatix era de Jakun sata chiqaru purinipkän ukapachasti carreta qatatipkänsa uka vacanakaw lanktasipxäna. Diosan arkapasti niyapunirakiw jalxtäna. Ukatwa Asa sat jaqix amparampi luqxatäna. Ukat arka kathapiñataki, arka kathapiñataki. Kuna sutaskänxa. Uka thapanak, uka wakanaka lanktasïsinxa, uka machaq carretaxa jaqtasiñ munarakïna. Ukatpï jupanakaxa, uka jaqtasinxa, kamachansa, ukat jupaxa, kunats ampar ukhar luqxatpachäna. Jan uka Taytun arkapaxa inas p'akhasispa pampar jaqnuqasisina. Ukat jupaxa ukhan lup'irakïna. Ukat nayaxa ampara luqxatä jan jaqusiñapataki sasina. Uka pachparakipï aka arunakanxa, ukata jupanakaxa jan jalaqañapataki. Ukat khitirus yanapt'askänxa, jumanakaxa inasa akhan lup'isipkstan nayaxa yanapt'ask Tatitur sasina, iglesiaru sasina. Ukay nayaw ukhana, ukham chuymanïsk sasina. Ukata aka Ukapach jupaxa amparakpi luqxatarakïnxa. Ukata ullart'askakiñäni. Ukhama uñjasinsti Diosaxa colerasïnwa, ukatwa usa jaqiruxa pachparu jiwayäna, usa jaqisti pachpa uka Tatitun arkapa jak'arpacharakiw jiwata uñjasïna. Ukatwa usa sat jaqix amparampi luqxatäna uka arka katthapiñataki. Kunjämas aka arunakapan qillqt'ataskixa, Tatituna ukaxa, jupaxa, wali ukat jupaxa, ukkharu jiwjayän sipï. Ukatpï jiwasaxa wali suma lup'irakiñäni. Waljani ukhama. Uka aka tuqi jupanakaxa, nayaxa yanapt'asktwa sasina. Jiwasanakpachxa ukham chuymanïsnawa. Ukata Tatitutxa, ukaxa Tatiturus, nayax uka pachparaki nax wawanirakïtwa. Nan wawanakaxaxa, kunawstix esposaxaxa phayki ukhaxa, utan phayasinxa, ukat wawanakax jupanakaxa, kunjamas jikxatasipxi. Nan wawax wali suma phayaxi. Jupax kunjams phayi sasina. Ukat wawanakax kunjams uñjaxa, wali askiw sasina. Ukat kamsasapxi nayaxa, uka pachparaki yanapt'äm sasina. Yanapt'añaxapinixa, ukat taykapax kamsa, janiw jumaxa, janiw purirkasmat sasin. Pero wawanakaxa yanapt'añpi munix. Wali jiwakikaspa ukat jupanakaxa pachpak luraspa sasina. Kunjams jupax ukham luraspa taykaxax sasina. Janipi ukhamäkitix. Jupaxa uka pachpa ukhara ampara luqxataspa, kusins naktayaspa, kunas kamachaspa, ukatpï jan wakiskiti. Ukat wawanakax janiw ukham lup'ipkarakiti, jiwasanakaxa uka pachparakipï yanapt'ä sasina. Jan jalaqañapatak sasin. Kunjams jupaxa, Tatituxa, ukat jupaxa amparapa luqtarakïna. Ukhamanakaxa amuyt'apxasmati. Tatitun munañapax uka Tatiturus jisk'achkaspa ukhamapï. Tatituxa janiti uk askir tukuykaspa, pero aka us jaqix jupaxa janiw khitis yatkänti, jupaxa amuyt yatnapi, nayaxa yanapt'iristwa sasina. Tatituru yanapt'irist sasina. Ukat jupaxa Tatituru, ukatwa juparu jiwayarakïna. Taqikuna ukhama culto tuqir jutasina, ukapï jupaxa mistsurakixa. Uka pachpa ofrendanaka, ukata, ukham yanapt'asina ukatxa, Tatituxa bendición churaraki. Jiwasan jakawisarux bendición churarakistu. Uka pachparakipï, nayax uka pachparaki nayaxa yanapt'asktha sasina. Uka chuymaxa wali peligrosorakipï. Kunjams jaqïkasin jiwasaxa yanapt'sna Tatituru. Tatitutakixa jisk'arus tukuykasma ukhamapï. Kunjams aka usax jumaxa ukhama lup'isma. Kunjams jumaxa ukhama yanapt'itasma nayaru, jan kunäkasina sasina. Ukatpï jumaru supayaw jumaru ukhama arxaytam sasina. Uka arka uñjkäsinxa, Ukat jupaxa sapa kuti ukham uymasinsti, aka awkipan Abinadab tuqina, aka arca. Yaqha markaxa, Israel markasti, kunatsan utaxaru, kunatsan utaxar imiristxa sasina, kunat Abinadab ukana, jupaxa pä wawan ukhama. Ukat jupaxa uka arca, Taytun arcapa, jupana chuymapaxa wali altururakipï purirakïna. Ukat jupanakax lup'ipxarakïna. Kunjams Tatitux jupar bendeciraki sasina. Pä wawapa. Waljanipï ukhan jikxatsipxarakïna. Pero uka utanxa, ukat juparu churaraki, walit jupan munañapa. Walja maranakapi ukhama bendición jupampi, kunata jupaxa lup'ipxarakinapi yanapt'asktwa sasina. Ukhama jaqïkäsin jupaxa yanapt'aspa sasina. Inasa jichha hermanxa jiwasanak taypina jumanakansa ukham lup'ipxaraksta nax yanapt'askta sasina. Tatituxa uka wali peligrosoraki. Ukhamanakaxa amuyt'apxasmati. Uka Tatitun munañapaxa, Tatitu ukhana Abinadab jupan utap uñjaskarakina. Uka ukhama jupan munañap churasina, ukat jupanakaxa, walja kuti ukham ukankasin, ukham Tatitun munañap, ukat supayax engañarakina. Ukat chuymanakapaxa, ukat chuymapaxa altur makatarakina. Kunatixa seminaristanaka mantanipki. Aka seminario tuqir mantasin jupan chuymanakapaxa wali yuspagarata. Nayax khitït sasin. Pero kunjams nayarux katuqitu sasina. Tatitux kunat nayaru ukham irnaqañ muni sasina. Kuns jupax munixa, akawix Tatitu nayaru, ukat Tatitun munañapat mantasinxa jupanakaxa, ukat chuymapanx kunas utjixa, nayax seminaristat sasina. Janiw nayrjamaxiti. Nayax seminaristat sasina. Jupanakax. Uka seminaristasin jupanakaxa, ratukipi chuymapaxa altur aptasiraki. Uka Tatitun munañap katuqasin jupaxa, kunatix evangelistaxku, nayax evangelistaxt sasina. Uka jupanakax khitisa, kunjam supayax sixa, ratukipi altur puriraki, puriyaraki. Mä usjama. Nayax yanapt'asktwa sasina, irnaqasktwa sasina. Supayax ukhampi juparu, jiwasanakaru. Supayax kunjamtixa, akham jiwasan jakawiskat jaruñ munixa, ukata supayan instrumentopjam sarnaqañ mun ukaxa, qalltatpachpi janipi jupaxa kamskarakisa. Jumaxa Tatit contra parlam sasina. Jumaxa janiw jupaxa qalltat jupax parlkaspati. Jumax juch luram qalltatpacha sasina. Jumaxa droganaks ukata umaskarakismaw sasinsa. Supayax kunjams irnaqixa. Kunjam supaya irnaqi. Juk'at juk'ata. Juk'at juk'atpi. Janiw kunasa yatisirjamakiti. Janiw yatiskit suma. Nayraxa mä awatirirupi ist'araktan. Mä restaurant, wali suma restaurant. Wali wali mä jilatapï jupar waxt'arkitayna, jupax jan suyatayna. Kunasa wali suma manq'a Francia markana. Ukat jupaxa mä phukhur apanirakitayna. Ukat jupaxa juk'at juk'at wallaqiskir uma, ukat uka phukhuru apanisinxa, mä jamp'atu apanirakitayna. Ukat uka watirix kunjamat ukaxa sumani uka manq'a, ukat kunjam aka Francia markanx wali uñt'atapï uka manq'ax sipï. Uka phukhurux uka jamp'atpï uskuntanxa. Ukat jupaxa, ukat manq'axasin. Ukat jupaxa, jupax nayrapa jist'araskarakinapï. Uñanaqaskir jamp'at uskuntana. Uka manq'axa, jan uka jamp'at amuyasiñapatakixa, juk'at juk'atpï, uka jupaxa waliki, ukharu jamp'at uskuntasin, ukat jupaxa, uka jamp'aturux walpï, jupax uka tuqin wali, jupax uñanaqaskäna uka tuqina. Ukat juk'ata, juk'ata, uka junt'upxarakïna, ukatxa. Jupax janiw amuyaskänti, jupana janchipaxa qhatiskänxa. Ukat jupaxa, juk'at, juk'ata, ukata, mä qawqha pasipanxa, ukata, janiw jupax amuyaskänti. Ukat juk'at, juk'atpï makatarakïna. Ukat uka jamp'atuxa, qalltanx walikipï, ukatxa, jan amuyasisinxa, ukat jupaxa wali suma ukhama jiyatasxarakïna uka tuqina. Ukatxa, ukat jupaxa, juk'at, juk'at qhatitäxarakïna. Janiw jupaxa kuns amuyaskarakiti. Ukata jupaxa ukharukipï jiwxarakix. Ukata jupax wali, wali jasakpï qhatiraki. Ukata amp aka platur apsusina, ukata ukapï wali sumapï, wali suma manq'aw Francia markan sasina. Uka pachpaw sipï, supayax jiwasanakaru engañastux sipï. Janiw kunasa yatiskit sipï, juk'at, juk'ata. Kunjam engañaxsa, ukata, ukat jupax nax ikiñ munta sasina. Iglesiaruxa, iglesiar janiw kunas paskanit sasin, wali juk'at qalltaraki. May kutik jan sarkat aka reunión ukat. Janiw chuymax sarkax ukaxa. Walja. Nayax mä domingoru janiw. Ukat kunas pasan sasina. Janipï yatiskitix. Supaya ukhama uskuraki sapa mayni chuymar ukhama. Juk'ata, juk'ata. Jumax jakasim, askin jakasim jumaxa, janchimatak jakam sasapï sarakixa. Jumaxa janchimatak jakam. Mä domingo jan jutasinsti, janiw kunas paskanit sasina. Jumaxa askinjam, askin jumax jakam sasina. Jiwasan jakawisaru ukhama uskuraki. Ukat jilanakax janiw ukax yatiskiti. Ukat janiw kunas pasani sasina. Khitis tuqan, khitis parlan sasina. Ukatxa 15 k'atanakaw qhipt'anxi. Ukatxa mä pachaw qhipt'anxi. Ukat janipï utjxiti. Ukaxa mundo tuqirukiw sarxaraki. Ukat mundonxa jupaxa Supayax jani jumaxa, jumaxa akham kuna juchanaks luraskakim sasina. Jani ukham supayax arxaykiti. Juk'at juk'ata jumaxa askinak jaka. Phisqa k'atanaka jumaxa qhipt'as puritax janiw kunas kamachkaniti. Juman jakawiman juk'ata jumaxa, mä juk'itak jumaxa kunjams uka mayniq disfrutarakispa. Mä juk'apach Facebook jumaxa. Jumaxa taq ukhama juk'itaki sasina. Jakawiman uka pachama utjkipanxa, jumaxa ukham jakam sasina. Ukat jilanakaxa, uka jan wali arunak katuqasina, uka jamp'atjampi, janiw kuns, kunjams anchhipaxa jakaski uka. Ukat juk'at juk'ata, jupana anchhipa ukatxa. Ukata q'al jupaxa ukan jiyarasxaraki. Jupaxa ukanpi qhatiskarakinxa. Inas jupaxa janchhipachi, pero jani jupaxa ukan sum uñjasiñ pirkän. Ukat ukana, ukata qhatitakipi uñsxarakixa. Uka pachparakiw jumanakaxa, jilanaka, supayaxa ukham sapa mayniru engañasipkaraktam. Ukat jumaxa, mä juk'apacha jakawiman, kunats irnaqaki, kunats culto tuqirak jutañama, kunats ofrendaki, juk'at juk'at maynirux engañjaraki. Ukat jumaxa ukham jakam sasina. Janchipatak jakarakiw sasina. Ukat janipi amuyaskarakitixa. Uka supayan engañas katuqasinxa, ukham katuqasinxa, kunjams maynixi. Ukat jakawipanxa. Uka janchix ukhamarupi costumbrasxarakixa. Ukata mä juk'apacha umasinsa, ukat juch lurasina, ukata tukuyxasinxa ukhama, ukat tukuyaruxa, ukhampi supayax mantaraki mayni. Ukat Tatit contra parlaraki. Uka pachparakiw ukham jakayaraki. Ukatxa jani jupax amuyaskiti. Ukat ukham tukjaraki jakawisaru. Uka jumanakaxa amuyapxasmati. Supayax jumanakar ukham engañjaptamti. Kunjams engañi ukxa. Juk'at juk'ata maynirux supayax engañjaraki. Jakawimataki. Maxa 55 k'atanaka qhipt'asax janiw kunasa, kunaspaskanit sasina. Ukatxa 30 k'atanaka, mä pacha. Janiw kunasa yatiskit sasina. Ukat jupax manq't'asi ukat sarxaraki. Ukhamakiw sasin. Supaya ukhama jupar engañjaraki. Ukham supayax tukjaraki. Kunastix Abinadab tuqir aka utaxaru Tatitux purinispa, kunjamas maynix jikxataspa, wali yuspagarasina, nayax khitit sasina, kunjams Tatitux nayampi jakañ muni sasina. Ukata, nayat wali suma, wali sum uka tuqina, kunats nayar ukhama, Tatitun munasiñapax sasina. wali yuspagarasin ukham jikxatasipxaraki. Ukat ukham katuqasinxa, Tatitun munañapa, ukat supayax ukhamarakipi irnaqarakixa. Aka usa jaqin ukan chuymapana jakawim juk'ampi Tatituxa apnaqaskarakïna. Ukat chhaxupaxa, uka supayan engañajata, uka Tatitun arunakapanxa, aka Tatitun arkap apañatakix khitis apañapanxa, jupaxa, nayaxa yatwa sasin. Tatituxa janiw kunas machaq awtu utjipan ukanxa, ukan uka apañan sasin. Jan jumaxa, Tatitun arunakapanxa siw, aka tribu de Leví, jupanaka apañapax sasina. Machaq awtu sasina. Jupax janiw ukat yaqtits istxanti. Ukat machaq awtu utjarakïna. Ukata jupanakax aka wakanakaxa jaqusiñ munarakïna. Ukat usax ratukipi amparapar luqxatarakïna. Ukat Tatitux uk uñjarakïna. Jupaxa mä, kunjamsa mä aka jaqix nar yanapt'itaspa sasina. Ukat jupaxa ratukipi usaru jiwxarakïna. Janiw jupaxa yatkänti, ukat jupaxa kuns jupax lurarakïna, amparak luqxatarakïna. Chuymap uñjasti. Ukan jupaxa wali alturu chuymap aptarakïna. Aka jakaw iyawsaw jakawix ukapachparakipï. Ukat supaya kunjamtix aka usa juparjama engañasinxa. Ukham qalltata jumaxa Tatit kunt sayartam sasina. Janiw jupax arskiti. Janiw jupaxa arskiti. Jan ukasti juk'at juk'atpi ukham sartaraki. Ukat khitinakatixa jupana Tatitun chuymanipki jupanakaxa, Tatit chuym tuqixa jan jumaxa ukham jakamt sasina. Janiw ukhamäkit sasina. Tatitux janiw ukhamäkiti. Ukax jan waliru purijatam sasina. Ukat supaya jupan jakawipax ukhama jakaraki. Naya jupatak jakaña. Jupax askin jakañ munaraki. Uka janchixa mä juk'ampi, ukat aka jupaxa wali askin jikxatasiraki. Ukata akanxa wali subidanaka, bajadanaka ukhamächxa. Urasaxa, uka wasitata ukhana. Urasaxa, caballojamapi makataraki. Ukhama, ukat, ukham wali makhatasisti, Santa Cruz markanxa pampakirakipi. Ukham naya, ukham awtunak apnaqasinxa. Nayan janchixaxa costumbratapi juk'amp jupax nan kawkhansu nan janchixaxa apnaqañ muni. Santa Cruz markanaki. Ukaxa pampakiw sasina. Akansti amstanaka, amstanaka sarnaqañarakipi. Ukapachparakiw. Ukat chuymaxaxa, ukat esposaxaxa, janiw naya. Aka janchixa, wali askinakpi jakañ munaraki. askinak jakañ munaraki. Uk supayax uskuntaraki. Inas yaqhipax janiw kuns ist'añ munkarakiti. Khitisa jumaxa, ukhama maynixa tuqi ukhaxa, uka aka janchix ist'añ muniti. Nayaxa ukham tuqata jupax katuqasiti. Jupan jakaypaxa jumaxa. Janiw jumaxa ukapachparaki ukham sarnaqarakta sasin. Khitis uk ist'añ munixa. Ukhampi engañax, ukat jakam sasina. Munañamarjamak jakam sasina. Mä juk'apacha jayp'u purisina janiw kunas paskaniti. Janiw kunas yatiskarakiti. Ratuki utarux kut'apxaraki. Janchitaki. Jumax ukhamak jakim. Juk'at juk'atam supayax engañas. Ukat jupaxa juk'at juk'ata Romanos libro thaqt'asipxam. Jaljapasti 8. Yaqhatatati, khitinakatix janchin munañaparjam jakasipki, ukanakaxa akapachan jakañatakwa llakisipxi. Ukampis khitinakatixa ajayumpi jakapki, ukanakaxa ajayu tuqin jakañatwa llakisipxaraki. Akapachankis ukanakat llakisiñaxa jiwañar apiriwa. Ukampis ajayun jakañat llakisipxaña wiñay jakañaru ukhamaraki sumankañaraki. Api, janchin jakañataki llakisirinakasti Diosan uñisiripapxiwa. Ukatsti janiw Diosaruxa munapkiti ni kamachi arunakaparusa jaysapkarakiti. Ukax jasakipi, aka arunak tuqixa, aka phisqanx sipi, khitinakatixa janchin ajayunkirinakasti, ajayu tuqit llakisipxaraki sipi. Ukat supayaxa, ukat juk'ata, juk'ata, ukham mayniru arxayaraki, jumaxa, mä jisk'itampik jakam sasina, kunats ukham jakta, jumaxa, janiw parlkiti, aka cervezanakat parlkiti. Jumaxa juk'at juk'ata ukhama, maxa aka novelanaka uñjasina, ukata man janch max kunas, janiw kunasa kamachkanit sasina. Ukat waljanipi ukhama katuqasina, may kuti, pay kuti, ukata jutirix jasakpi katuqaraki. Uka janchin jakirinakasti, janchitakiw jakapxi sipi. Kunjams nayax askin jakaraki sasinsti. Kunjams nayaxa aka uraqin jakirist sasina. Ukat aka janchixa, ukham jupax jakañ munaraki. Uka supayax ukhampi engañaraki. Ukat may kuti kunjam luraxa, ukat tukjaraki. Aka, ukat ichha arumaxa, ukham Éxodo phatpaltanxa. Éxodos, Éxodos ukxaya 26 t'aqat ullartan. Tatitusti Moisesarux sänwa: Amparama qutxaru luqxatam, ukata umaxa chhaqtayañapataki egipcionakaru, carronakaparu, ukhamaraki caballonakaparu sasasa. Ukat Moisesaxa amparapa qutxaru luqxatäna, ukatsti qhipar mantixa willjta urasasti umaxa kunjamtixa ukhamaruwa tukxäna, ukatsti egipcionakar jaltañwa munapxäna. Ukampis umaxa jupanakaruxa chhaqtayänwa. Ukhamatwa Tatitux egipcionakar qutan umampi tukxäna. Umasti kunjamäkantix ukhamaraki tukusinsti chhaqayänwa. Israelitanakar arktapkäna uka faraonan taqi ejercitoparuwa, carronakaparuwa, ukhamaraki caballonakaparusa, janiwa mayni soldadosa jikxatasxänti. 30 t'aqa jumanakaxa utjaptamti, ullart'apxañäni. Uka urusti Tatituxa ukhamwa israelitanakaruxa qhispiyäna egipcionakan ch'amapatxa, ukatsti israelitanakax quta thiyanxa uñjapxänwa egipcio jaqi jiwaratanaka. Kunawsatix Tatitux Moisesaru parlkän ukhaxa, jumanakaxa aka quta thiyaru jumanakaxa suyt'apxam sasin. Ukat faraonan chuymapa ukatpi amtasxarakïna. Ukat taqpach jupaxa aka soldadonaka Israelan marka qhipat jupanakaxa arkapxarakïna. Israel markaxa, ukat Israel jaqinakax jupanakaxa Tatit contra, Moisés contra parlapxarakïna. Kunjams jupanaka parlapxäna. Kunjams Israel markax Tatit contra parlapxänxa. Aka Tatitun arunakap uñjat'añäni. Ukampi israelitanakaxa faraonampi egipcionakampi jutir uñjasinxa walja axsarayapxäna. Ukatsti Tatituruw arunaqasipxäna, Moisesaruw sapxäna: Janiti Egiptonxa sepulcronakaxa utkäna, akhama nanakaru apsunisa aka wasaran jiwañamatakixa, kunatsa akhama lurta nanakar Egipton apsunisaxa, nanakasti Egiptonxa qhanakwa sapxsmaxa. Janiti aka Egiptonxa kunatsa apsunipxista sasina. Ukata aka desierto tuqin jiwañanakaxataki sasin. Kawkhans jupanaka jakañ munapxänxa. Egiptonakpi jakañ munapxarakäna. Ukan jupanaka. Ukata uka tuqin jakasinan jan chiqaxa askiw sasina. Inas jupanakax uka tuqin irnaqaskut jan chiqaxa, ukanxa, Egiptonxa, nayaruxa uka jan walt'äwixa, nayaruxa coleraytu sasampi sapxarakïna. Jichhaxa faraonan soldadonakapa. Jichhaxa walpi jupan uka janchipaxa jan walt'karakïna. Jichhaxa kutxasin jichhaxa kuns lurañäni sasina. Ukat uka janchixa janipi kuns lurañ pirkänti. Egiptonak jakxsnana, inas esclavostan, pero ukan jakañäni sasina. Ukatxa. Mayaki ullart'añäni, 12 t'aqa. Nanakasti Egiptonxa qhanakwa sapxsmaxa, jaytapxita egipcionakaru sirviskiri sasa, walisapanwa jumanakaru sirviskañaxa, aka wasaran jiwarañ sipan sasina. Kuns jupax parlaskän, jaytxapxita sasina. Egiptonakar nanakaxa, Egiptonakax qhanaku sapxsma, jaytxapxita egipcionakar sirviskiri sasina. Kunjamti jupanakaxa sapkäna ukhama. Jupanakaxa Canaán tuqirukipi apapxarakïna. Ukat Israel markat ukata, uka Tatituru qhanañchaña. Uka Tatitux ukhama, jupanakaxa, ukat jiwasax esclavotanwa egipcionakar jiwasax sirviñasa sasina. Kunats ukham jupanakax sapxäna. Tatit aka quta thiyanxa, nayraqatax qutaraki. Qut'xasinsti egipcio soldadonakaraki jutapxi sasina. Nayarux ukaw jan walt'akituti, nayarux uka pachparaki q'ala parit sasina. Kunjama ukata egipcionakar servisinxa, ukat Ukatxa janipi kunasa, aka aychak manq'asixa, uka janipi, uka pachpaki ajusata ukham, ukham jupanakax munapxäna. Ukhawsanakax uka pachparakipi. Ukata, jiwasan janchisarupi kulirarakstu. Janiw suma qamarkiti. Ukata, uk ratukipi jupaxa, nayax ratuki ukhana, aka Tatitu, ukat egipcionakaxa, ukatpi aka egipcioxa, jiwasan janchi munañak sakaspas ukpi uñast'ayarakixa. Ukat jupanakaxa, aka janchiru janipi jan walt'anikapxutkarakta. Kunastixa aka egipcioxa jupanakaru antutxarakïna. Ukat jupanakaxa, jiwasax mä esclavo, aka janchiru ikxaraki. Ukata, ukat jiwasana mä ch'iwipäkaspas ukhamapi aka Egipto markax. Ukata Tatitux aka plaga khitinkanxa. Ukat Tatituru jupanakax arkañataki. Canaán tuqin uka pachparaki. Tatituru jiwasan jakawisa. Ukapi ukham churasina, ukat kunawsatix jupaxa, jan walt'aw uñjkän ukaxa, jupanakax axsarasina, ukhan sapxarakïna. Uk jumanakax uñjatapxasmati, Israel markaxa, walja maranakapi, ukham jakañak jupanakax munxapxarakïna. Uka wali askix sasina. Kunastix mä jan walt'äwi jutki ukhaxa, Canaán tuqiru apanisinxa, aka Tatituru jupax, uka Tatitux jiwasaru ipsasin ukhamakiti. Ukanxa. Ukatpi maynixa. Ukpi jupax ukakpi munarakixa. Kunastix jan walt'äwi jutki ukaxa. Ukat jumanakax ukham yat'apta. Mayampi jiwasanakax ullart'arakiñäni. Uka urusti Tatitux akhama israelitanakarux qhispiyäna. egipcionakan ch'amapatxa, ukatsti israelitanakaxa quta thiyanxa uñjapxänwa egipcio jaqina jiwaratanaka. Ukat uka Tatituxa uka quta taypin jupax thakhicht'ararakïna. Egipcionakaxa aka Israel markat jupanakax uka qhipat mantapxarakïna. Ukat jupanakaxa ukha pachparak israelanakjam saraña sasina. Tatitu wakichkänxa, aka quta taypin thakhicht'arkän ukhan. Jani jupaxa israelanakakïkänti, jan ukasti egipcionaka uka tuqiru mantapxarakïna. Ukat jupanakaxa aka quta taypina. Ukat jupanakaxa Tatitun irnaqayip uñjapxäna. Kunastixa israelanakax mistxäna, ukat jupanakax, ukat Moisesaxa ampar luqxatän, ukat taqpacha egipcionaka jiwararakïna. Ukat jupaxa uka tuqin ukhama uñt'asisa taqpacha jiwatanakax. Kunjams jupanakax ukhama kut'anipxä sasina. Ukatxa egipcionakaru sirviñän sasin. Aka quta thiyanxa jupanakaxa. Ukat aka janchinakapï uka tuqin. Jumanakaxa ukhamarakipï parlapxäna, kutt'añ munapxäna, uka pachparakipï egipcionakaru jumanakaxa sirviñ munapxäna. Jumanakax uka tuqin jiwañanakamän sasina. Jumaxa janchirukipï katuqapta. Askinak aka janchix jakañ munaraki. Ukapï ukhana aka janchixa, ukata q'ala ukhan jiwarapxi, ukhamapï jakäwimaxa. Uka janchix aka askin jakañ munasinsti. Ukata aka Tatitun arup ist'asin ukata jichhaxa sarasipkakim sasina. Sarasinsti jupanakaxa uñjapxarakïnwa. Ukatxa jupanakaxa uka qut makatasinsa, uka pachparakipï. Kawkhanti jupaxa Israel markaxa ukham katuqasina, taqi uka. Ukata yuspagarasina Tatituru, ukat jupanakaxa ukhama jakasina. Jiwasanakax uka pachparakipï. Kunjamtï ist'araktan jichha arumanxa. Supayaxa qalltatpach janiw jupax, janiw jach'at jupax parlkiti. Jumaxa Tatit kunt parlam sasina. Janiw qalltat ukham siskiti. Juma jisk'at jupax qalltaraki parlaña. Jakäwiman jumaxa, jumaxa jakaskakim askin jakam sasina. Ukham juk'at juk'ata, uka pachparaki. Jithiqaraki, ukata jupax qhatitäxaspas ukhama, ukat jupaxa, ukham sasinxa, jumaxa servicio umantama, ni kunas, nis kunas yatiskaspa ukhama. Ukham mayni jakaraki. Ukat supayax ukham phaykaspas ukhama, ukhama engañajaraki jiwasan chuymanakasaru. Akanxa, aka egipcionakaxa ukham uñast'ayarakïna jiwasanakaru. Tatitux jiwasaru nukt'añ munstu, ukat jupaxa uskuñ munaraki. Kawkhar uskuñ munascha, jiwas nayraqatan kunastixa, aka quta qhipa, jiwasan qhipaxatsti, enemigonakaraki, ukharupi uskt'añ munaraki. Ukata, uka Naraxanxa uka pachparaki, qhipaxans uka pachparaki. Tatitux ukhampi uskurakix mayniru. Kunata. Ukhamt jiwasaxa jikxatasiñan, ukhan jiwasaxa Tatituru thaqtaraksna. Janiw kuns jiwasax lurapktati. Tatiturukipi jiwasaxa iyawsañasa. Ukhamaxaya. Jumanakaxa ukhankañ munaptat nanicha. Kawkhans jumanakax jikxatasiñ munapta. Wali askinak jakañ munapxarakta. Ukat jichhax jumanakaxa Egiptorux jumaxa, aka janchixa, Egiptonak ukay jumanakaxa, ukhama jikxatasixa, Tatitumpi mayaki jakañataki. Ukat sartasinsti, ukat uñjarakiñäni, Tatitun irnaqäwipa, aka quta taypina. Domingo ukhamxa ist'anxa, aka qutaxa mä pirqakaspas ukhama. Aka quta taypinx kunas utji. Ukat jak'achasinxa, janiw kunas jak'achaskaspati. Jupanakaxa, jupaxa uka tuqir, uka thakiru purisna. Manq'asasin, ukat jiwasaxa uka tuqin manq'antasin. Janiw kunasa jiwasarux kamachkaspasa. Ukatxa, ukhamaxaya, jichha arumanxa, Tatitu jumanakarux uskuñ muntam, kawkharus uskuñ munixa, aka taypirupi uskt'añ munaraki. Inas akhar jiwchisin, ni akhan ukhaxa wali askiw sasina. Ukata. Yanapt'ita Tatitu, jichhax kuns kamachasisina. Ukham Tatitur makhatasina, Tatitur thaqasina. Uka Tatituxa ukhanpi uñast'ayani jupan irnaqäwipa. Kunastixa maynixa uka janchirux mä inas mä qawqhita jupaxa k'uchasispa. Ukata, ukhana jupanakax jiwata jikxatasipxaraki. Uka taqi jilanakaxa jichha arumaxa culturación sata. Jiwasaxa mä Tatituxa uskt'arakstupi ukharu. Jiwasaxa ukaxa achachikala ukaxa wali aka mä qutakaspas ukhama. Ukat qhipaxan janiw akhar jiwasaxa akhanksnati. Ukata sawaruxa janiw jiwasaxa ukhana jikxatasksnati. Ukat domingo uru 28 ukuruxa. Kunjamtixa aka taqi kasunanakaw wakist'asin ukat, ukat jupanakax uka alwaxa uka tuqina, pura pura tuqina. Walja quqanaka wali jiwakiraki. Ukhan jiwasaxa, ukat manq't'asisina, ukham tukt'ayxasinxa, ukata jiwasaxa aka kullakanakaru ukana urt'aysna sasina. Uka pachparakipi uka tuqina. Ukat jiwasaxa katuqasina aka Día del Madretakixa ukata jiwasax katuqañäni aka auspicio tuqita. Ukata jilanakaxa uka pachparaki inasa yanapt'añ munapxsta aka ukata taqi kuna jiwasaxa ukhama aka taykanakar ukhama wakt'ayasina. Ukata, uka tuqix wali kusarakipi. Ukata jiwasaxa kut'xasina, utaru kut'añataki. Uka pachparaki jumanakaxa mayipxam Tatituru. Janiw jiwasaxa kuns lurksnati. Jilanakax janiraki taqin, akax, aka tuqin janipi taqinix mantkaraksnati. Jiwasanx uka pachparaki. Ukat janiw akhankaraksnati, janiw akhanak jikxatak. Ukat jiwasaxa, ukat Tatituxa akhar ust'arakistu. Ukat Tatitun munasiñapatwa, jiwasaxa ukham ist'asina, Tatitun arupa ist'asina, Tatitur yasin ukatan nayrar sart'asina, ukata Israel markaxa, kawkhar pasapxisa, uka quta makhatasin, ukan Tatitun irnaqayp uñjasina, ukata mayaki, janiw maynisa kutt'anisina, ukhama makhatasina, Tatitun irnaqayp uñjasina. Ukata jiwasaxa, aka 12 de junio ukhana, ukhana, jiwasaxa pañ munarakan. Uka machaqa tuqiru mä campaña evangelística sasina, conferencia ukanaka, ukata qullirinakas uka pachparaki. Ukata aka campamento de danza ukanakasa apasirakina, uka tuqina. Ukata walja jaqinakarakiw qhispiyaw katuqapxan uka tuqina. Charumaxa akhakama parlt'asiraktan. Como explicamos, ¿no? Ahora nuestra ciudad La Paz más importante es la compra del terreno de Achachicala. Entonces, para que grabe, grabe en sus corazones, ¿no? Por eso nosotros poco actualizamos de video, ¿no? De terreno que vea. Grabando, sí, podemos transmitir a todos los hermanos. ¿Está bien? Sí, ya hasta que grabe nosotros preparamos, sigue actualizando. Luego, en el mes de julio, ¿no? Hay campamento de Corea. Ahí también llevaré, llevando, sí, informaré a los pastores que puedan orar. Entonces, mejor era video, ¿no? Sí, alguna material que vea. Entonces, ¿ya está preparado? Sí, puede mostrar. Sí, los hermanos pueden ver juntos. Y nosotros cuando, para hacer firma, ¿no?, en el contrato, pidió 50%, pero hablando 30%, ¿no? Casi todo ya juntamos nosotros. Entonces los hermanos siguen está ofrendando, echando sus corazones. Entonces casi todo juntamos, ¿no? 30%. Ahí como 12 de junio, ¿no?, firmaremos. Luego, ingresando, entonces, como han visto ustedes, ¿no?, segundo bloque, ¿no?, planta baja ahí, máquina pesada, todo quiere vaciar el dueño. Entonces nos pidió vaciar mínimo 3 meses, hasta máximo 6 meses, porque máquina grande cuesta, dice. Mientras vaciando, completar, ¿no?, 20% más, total 50%. Pensamos, ¿no?, hasta el fin de este año podemos, ¿no?, hacer. Si ahí nosotros usar era segundo bloque todo este edificio, usando hasta fin de este año, ¿no?, usar nosotros. El dueño también, eso mejor, dice. Luego, siguiente año, el resto 50%, ¿no?, pagando, ya nosotros, y ahí quedaremos, ¿no?, usaremos todo el espacio. Entonces, ahí calculando, como explicamos, ¿no? Entonces, cada hermanos decidir juntos, ¿verdad, no? Decidiendo, nosotros eso mensualmente hablamos, aportando, aunque pocos, ¿sí? Y comparando ofrenda decidida, pero eso juntando, uniendo muy fuerte, alcanza. Entonces podemos comprar así, nosotros quedamos, oramos. Luego los hermanos también desean eso, o para comprarte Achachicala, y nosotros grupo de tesorero, ¿no? Nosotros hicimos, imprimimos volantes, ahí está, cuenta del banco, dónde está, más fácil QR era. Entonces, orando a Dios, Dios permite ahí, fácilmente no puede hacer. Luego también ahí atrás en el alfolí, también con los limones, era especialmente compra del terreno Achachicala, ahí estamos. Entonces, este año nosotros orar juntos. Hasta jueves, era jueves, culto de oración cada noche, ¿no? Viniendo, oramos juntos. Hasta jueves de esta semana. Luego el viernes, reunión zonal como normal. Ahí. Luego, siguiente semana también haremos culto de oración. ¿Sí? Entonces necesitamos, ¿no?, los hermanos juntos orar. Hasta que compre todo, ¿sí? Oraremos. Orando, si los hermanos puedan y transmitir, y todos los hermanos, y oraremos juntos. Y luego también otro, ¿no? Otro anuncio, hermanos. Ah, perdón, olvidé. Luego ahí nosotros comprando, 2025, ¿no? En Sucre, campamento mundial, ya confirmamos, ¿no? En Sucre. La fecha tentativa es 20 al 23 de enero. Entonces, Pastor Pablo sin un reporte, todo ordenamos con todos los misioneros de acá, Centro Sudamérica. Nosotros, amaneciendo, un reporte preparamos durante 2 semanas. Entonces, eso llevó Pastor Pablo Sin, está en Corea, ¿no? Gran campaña evangelística con Pastor Spa, está en Corea. Entonces, va a confirmar con Pastor Minchul, luego con Pastor Spa. Confirmando eso, va a presentar al gobierno de Bolivia, ¿no? Entonces, no hay problema, ahí va a firmar. Hasta fin de este mes, eso va que queremos hacer. Firmando, entonces, sigue va a ingresar aquí La Paz. Y también va a convocar miles voluntarios acá. Necesitamos, ¿sí?, un espacio. Luego, hasta el siervo de Dios jalar, con ese proyecto, ¿no? Estamos un día jalando aquí en La Paz, ¿sí?, preparando bien. Entonces ahí nosotros podemos inaugurar con el siervo de Dios, con esta esperanza, nosotros avanzamos. Sí. Amén, hermanos. Ustedes también desean, sí, aquí, ¿no?, recibir el siervo de Dios. Sí. Una vez, ¿no?, en nuestra vida, creo que, sí, ¿cuándo podemos hacer en nuestra vida? Ahí llegar en La Paz. Imaginamos, ¿no? Muchas veces. Pastor también muchas veces preguntó, ¿cuánto metro de altura así? Luego, yo también puedo ir, yo soy más fuerte que joven pastor, así me. Mira, estoy gordo, dice pastor. Soy muy sano. Desea mucho venir conocer. Llegando el siervo de Dios, eso gran bendiciones en nosotros acá, ¿sí? Entonces los hermanos, dice, por la fe nosotros avanzamos juntos. Pensando esto nomás, no estamos muy felices, ¿verdad? ¿No? No necesario comer. Sí, ahí llega, no necesario. Sí, está bien. Ya otro anuncio, agasajo, ¿no? Por el Día de la Madre, explicamos el día 28, domingo era. Domingo, culto haremos allá. Si luego almorzando junto, por zona pueden preparar, calculando invitados, nueva persona, todo. Entonces eso informaremos. Como culto al aire libre, ¿no? Gorras, gorras, también como abajo en el suelo, aquí está, ¿no? Eso todo puede preparar. En buen lugares, muchos, ¿qué árbol era? De eucalipto era, olor muy, sí, arrogante, arrogante. Aromatizante. Eso mejor, no es arrogante, ¿no? Aromatizante. Sí, muy, sí. Muy, sí, ese. Luego aire también muy puros, ¿sí? Luego ahí para los niños también pueden traer, ¿sí? Carne también, ¿sí? Poco más libre que Parque Madre, poco más flexible es el lugar. Muy grande, muy, sí, estará muy feliz ese lugar. Luego hasta festejo de agasajo, dice, agasajo por el Día de Madre, junto queremos hacer, premiando, hasta rifa, todo, ¿no? Esta semana, aunque no tenemos mucho tiempo por la fe, nosotros golpearemos, ¿no? Todos los empresarios, también hasta los hermanos, sí, empresarios que nos apoyen. Ya, otro anuncios. Entonces, campamento, el gran campaña evangelística en La Paz falta, ¿no? Con mi persona. Entonces, después de trasladar, queremos hacer primera semana de julio en lugar de Achachicala. Así queremos preparar los hermanos. Entonces, ahora la zona, ¿no? La zona está preparando seminario bíblico por área, también por el hogar. Tal vez no entiende mucho, ¿no? Ese seminario. Por área es, cada área tiene tres zonas. Por eso, y los guías de tres zonas reunir, conversar. Luego orando por la fe, podemos avanzar. Sí, pagando dinero puede conseguir lugar, equipo, todo, pero más que todo, conversar, unión era entre guía de zonas. Entonces, guía de zonas convocando los miembros hasta que pueda, orando juntos, económicamente, persona falta, materiales, orando juntos, uno a unos, conversando, si por la fe transmitiendo, ahí va a ver la obra de Dios, ¿no? Ahí luego nueva gente viene predicar el evangelio. Después y continuar, ¿no? Ese reunión, pues, seminario por área. Luego seminario por hogar, ¿qué es? No es igual que como seminario por área, ¿sí? Entonces, en su casa, ¿sí? O su marido que todavía no viene a la iglesia, o sus hijos, o vecinos, sea uno, dos, no importa, ¿no? Pero expositor, ¿quién es? No es guía, no es guía de su zona. Tampoco ministro. ¿Quién debe ser expositor? A usted, usted, que sea expositor, una oportunidad grande. Alguien dice: "Pastor, yo no hablo bien". Está bien, por eso necesita orar a Dios, ¿no? Orando. Tengo miedo. Pero orando, predicando, Dios va a ayudar. Amén. Experimentar todos los miembros. Cuando predica, ya, Dios abre el mar rojo ante ustedes. Por eso cada uno ese por la fe que hacer ese seminario por el hogar era. En Corea también hizo era. En la iglesia de Gangnam, donde está pastor. Entonces, todos los miembros recibiendo corazón de siervo, aunque tenía miedo, peso, ¿no? Hicieron en su negocio, en la calle o en su hogar, aunque sea dos, tres, ¿no? Personas, temblando predica. Más de 500 lugares reales. Imagínense, los hermanos recibieron el corazón de siervo. Predicaron así. Después, todos los hermanos testificaban culto era. No, no se para. Sigue viene testificando. Dios me ayudó así. Algunos hermanos No había ni uno, ni uno hay, ¿sí? Escuchar mi prédica. Entonces pastor dijo: "Predique tu perro mascota también, si no hay persona", así. Entonces, ese hermano no había. Entonces, como siervo dijo: "Haré con mi mascota perro", era, perro se sentó. "¿Sabes? Cristo murió, tu pecado llevó, limpio es, mon, mon", ¿sí? Perro mascota. Pero mientras predicando ese perro, escuchó, ¿quién? Su familia escuchó. Ya, mi mamá, mire, era. Mi mamá, qué pobrecita era. No hay persona a escuchar su prédica, por eso es mi mascota está escuchando. Qué pobrecita. "Mamá, predíqueme a mí", dice. Sí, mejor que perro, a mí predique, a mí. Ahí predicó. Que no quería escuchar. Despicó era. ¿Sí? Como Dios me ayudó. Entonces hay seminario por el hogar, ¿entiende, hermanos? ¿Quién debe ser el expositor? ¿Pastor Andrés o su guía? ¿Quién? Ustedes. Amén. Sí, aquí 500 lugares, por favor, ¿no? O 1000 lugares. Hermanos, siendo expositor, sea, ¿no? Cualquier persona, en la calle o en su negocio o en el bus, como sea, ¿sí? Ahí puede predicar, ahí va a ver la obra de Dios. Amén. Sí. Luego otro anuncios y campamento mundial, ¿sí? Campamento mundial de Corea este año. Aunque poco tarde, pero por la fe queremos, ¿no? Invitar los hermanos también recibiendo, intentando, Dios sí o sí va a ayudar. Por eso, 16 al 23 de julio, campamento mundial en Corea. Entonces, ahora los autoridades también están confirmando. Toda la iglesia en Bolivia estamos invitando, los hermanos también invitados, todos. Si cualquier información de carta de invitación necesita, a la oficina, pidiendo, nosotros entregaremos, explicaremos. Si está bien, entonces hasta aquí, ¿no? Todos los anuncios. Entonces, para terminar, voy a orar, ¿sí? Luego, hoy en día, esta noche, tres en tres oraremos, ¿no? Sí, orando, sí, terminamos. Primero voy a orar, hermanos. Dios Padre, esta noche escuchamos cómo, sí, nosotros recibimos esta salvación tan grande. Cuando escuchamos la muerte del Señor Cristo por nuestros pecados, no podía entender, porque yo he vivido una vida muy sucia, pecaminosa, para llenar mi vientre, mi deseo de la carne. Entonces, soy digno de recibir esa maldición de Dios. Pero escuchando la muerte del Señor Cristo por mi pecado, no podía entender por qué Dios entregó su Hijo por nosotros. Pero al escuchar, estaba muy agradecido, era. Estaba muy contentos. Luego el resto de nuestra vida quería dar, entregar completamente a Dios. Que use, aun mi cuerpo muy sucio no sirve. Pero quería entregar completamente nuestra vida, nuestro tiempo en la mano de Dios. Que sabíamos que esa vida es más benditos. Ahí llegando a la iglesia, sirviendo, participando cultos, recibimos la gracia de Dios, la bendición de Dios. Pero Satanás también, escuchando esta noche, cómo engañaba a nosotros. Vívelo cómodamente para tu carnes. Poco a pocos, dando espacio libre en nuestra vida para la carne. Aceptando, muchos cristianos volvieron al mundo. Igual que antes, como viviendo, disfrutando para la carne. Luego viviendo cómodamente. Entonces ahí se molesta a nuestra carne. Entonces ahí se enoja, era, critica, murmura. Pero esa noche, como el pueblo de Israel estaba una situación muy difícil, ante ellos el mar Rojo, detrás de ellos los soldados de egipcios. Ahí solamente clamando a Dios, luego orando a Dios, siguiendo la voz de siervo, juntos ellos marcharon. Ahí vio un milagro, la obra de Dios. En el camino estaba dentro del mar. Dios Padre, también nuestra ciudad La Paz aquí. Necesitamos ese un lugar que Dios ha mostrado a nosotros. Pero en verdad, una situación grande para nosotros. Pero también tampoco podemos retroceder. En ese lugar, ¿verdad? No podemos hacer nada. Solo va a perder. Sí, en esa situación, todos los hermanos oramos esta semana, semana pasada, también la semana que viene. Nosotros uniendo, clamando a Dios, oramos. Dios va a guiar, ayudar. Veremos la obra de Dios. Ninguno que retrocede, pierda, juntos uniendo y marchamos. Dios va a bendecir. Ahí, pueblo de Israel, llegando a la tierra de Canaán, agradeciendo con la riqueza de Dios, con la bendición de Dios, sirviendo, Dios bendeciendo al pueblo de Israel. A través de los hermanos de La Paz, Dios quiere predicar, llevar ese evangelio. Esa noche nosotros orando a Dios, Dios va a escuchar. También los hermanos también están alejados de la iglesia. También algunos tienen situaciones, enfermedades, situaciones personales. Por esa situación, es verdad, no es maldición. Por esa situación, como escuchamos, solo Dios quiere que nosotros busquemos. Luego, recibiendo la guía de Dios, sí o sí Dios va a trabajar, sanándose su enfermedad. También bendición dando a todos los hermanos. Esta noche agradecemos, oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén.